Tamam, olayı tek hatırlayan benim. Ve olayı yaşayan da benim hani. Oğlum her bir kızla konuştuğumda böyle yapacaksak sıçtık. 2 dakika muhabbeti geçti diye var ya iyice günümüzü sıktın ya. Ama ben bu işin sonunu biliyorum zaten. Dönüp dolaşıp yine bana geleceksin. Erdem kanka, gerçekten yanında çok olmak isterdim. Ama dediklerimin hiçbirini inan ki hatırlamıyorum.